Assam Rifles personnel kali rati Patkai Bridge under Chumukedima District godown ekta raid marikena dangor quantity tamul guti dhurishi. Report hisab te seized item to 2000 jute gunny bags te pack kurikena thakishe, jun tu worth 10 crore pra bi bishi hobo. Hoile bi local resident ekta pra news channel ke inform kurishe ki tai khan logote etu item export kuribole sob documents ase, aro eku illegal items nai koikena janai dishe. Etu opor te kotha kuribole Assam Rifles khan mana kuri dishe. Etu kali rati 9 eneka te army khan ahise. Tahan ekla ahi kena ghor raid kuri kena eku information bi nai, police khan bi tahan logote aha nai. Ami khan yate eku biya saman rakha bi nohoi. Tahan ahi kena sabi, tala khan bi tahan khushi mushi ahi kena tala sala bi pura bhangai kena eneka raid kuri kena ami khan public khan ke bishi harassment di ase army khan. Etu pura ami ekta appeal kuri ase public khan, etu army khan eku reason nathaki kena ahi kena eneka public ami khan ke harassment kura tu etu tu bishi biya ase. Etu pura etu tu ami khan sob mili kena etu tu kuribo nadibo lage koi kena ami ekta kotha janai di ase. Aro saman ki ki ase tate? Etu ami khan etu bosti bosti pura ami khan local laga supari ani kena ami khan dry kuri kena ami khan pothai. Hoile bi ami khan tu GST pura papers khan pura proper banai kena ami khan pothai. Nohile tu ami khan tu misa misi pura bahar pura ani kena saman potha la nohoi. Tahan pura enika ami khan sabi sob witness ase, ami khan bosti bosti pura collection kure. Ena kuri kena ami khan banai kena papers thik thak kuri kena ami khan GST pura kati kena ami khan papers thik thak kuri kena ami khan etu khan bahar te pothai, etu ase ami khan. Etu te tahan ahi kena ami khan ke iman disturbing dia tu etu tu thik nai koi kena ami etu sob manu ke janai di ase. Kali raid kura time te ghor te thakise na thaka nai manu? Ami khan kun bi thaka nai, tahan nijor ahi kena tala bhangaise, tahan khushi mushi raid kurise. Warrant thakise na thaka nai? Warrant tahan la moi hudise, etu warrant la eku nai, police khan bi tahan logote aha nai. Khali tahan nijor ahi kena tahan khushi mushi kurise etu. Acha, etu apni etu items khan tu ki ki ase koise? Local supari? Etu he ase. Kiman bag ase etu? 1500 ase. Acha, aro etu kut pra ani ase aro kut te pothai ase apni khan? Ami khan bosti bosti te collection kure etu to. Aro kut te pothai ase? Etu to ami khan to ini bahar te pothai de. Hoile bi ami khan kagos thik thak banai kena GST kati kena etu pothai ami khan. Ite tahan sabi, ite tahan police khan bi kun logote ani kena tahan arrest warrant bi eku nai. Tahan khushi mushi ahi kena kuri kena etu kuri kena ase. Etu tu ekdam galti kuri kena ase. Jodi tahan yate office, police khan logote ahi kena kiba kuri kena thakise koile ami khan bi etu jani bole ase. Tahan etu eku nai, sida ahi kena raid kurise, ena kuri kena tahan khushi mushi tala bhangai kena eneka ami khan ke diktar di ase. Tahan ahi kena yate etu checking kura tu kiman baji kena ahishe, ketia ahishe? Kali 9 eneka te ahise tahan. To itya ki la hisab te etu bags khan to itya excise department khan bithor te ase na? Itya ase, to ase. Itya tahan to etu seize kurishe. To apni khan etu te kiba ekta kobo mon jai na najai? Seize kura la saman etu khan tu sabi, ami khan how much, kiman worth hobo etu? Ami khan, ami ekta kobo thaka tu etu, jodi ami khan yate ami khan laga kheti para olai kena, ami khan bosti bosti te etu chingi kena, etu loi kena ami khan eneka business kura te bi eneka hoise koile, jodi etu tu mana ase koile ami khan bi nokuribo. Hoile bi etu tu ami khan etu bagan bagan kini kena ami khan etu dry kuri kena etu pothai ase. Etu tu eku tate eku kiba galti nohoi kena kuri ase ami khan. Ami khan kobole. Aru ami khan tu proper ini GST hobi ki ki hoile proper documents kuri kena ami khan pothai ase. Etu ase ami khan. Kiman worth ase yate puisa to? Etu tu exactly kiman thakibo etu tu kobo naparibo de. 80 lakhs nisina thakibo.